Ni yw Iechyd Cyhoeddus Cymru, sefydliad Iechyd Cyhoeddus Cenedlaethol Cymru. Gyda'n partneriaid, ein nod yw cynyddu disgwyliad oes iach, gwella iechyd a llesiant a lleihau iechyd anghydraddoldebau i bawb yng Nghymru, nawr ac ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. I gyflawni ein nodau, rydym wedi nodi Strategaeth Hirdymor uchelgeisiol sy'n amlinellu ein gweledigaeth ar gyfer cyflawni dyfodol iachach i Gymru erbyn 2035. Rydym yn ymrwymedig i weithio tuag at Gymru lle mae pobl yn byw bywydau hirach, iachach a lle mae gan bawb fynediad teg a chyfartal at y pethau sy'n arwain at iechyd a llesiant da. Byddwn yn gwneud hyn drwy ganolbwyntio ar gyflawni ein 6 blaenoriaeth strategol, sydd wedi ei disgrifio yn y strategaeth hon. Mae ein strategaeth wedi ei llunio gan Iechyd yng Nghymru ar wybodaeth a dystiolaeth ddiweddaraf am iechyd cyhoeddus. Mae'r heriau a wynebwn yn drawiadol. Mae'r rhain yn cynnwys effeithiau parhaus pandemig Covid-19, anghydraddoldebau sylfaenol ledled Cymru, ac effeithiau newid hinsawdd ar iechyd a chymunedau. Ond, rydym wedi gweld yr effaith bwerus a chadarnhaol y gallwn ei chael pan fyddwn yn paratoi ein hymdrechion a'n harbenigedd ar y cyd. Y strategaeth hon yw ein hymateb ac mae'n nodi sut y byddwn yn gweithio. Trwy ein gwerthoedd o weithio gyda'n gilydd, gydag ymddirieddaeth a pharch i wneud gwahaniaeth. I ateb yr heriau hyn, a manteisio i'r eithaf ar y cyfleoedd a gyflwynir i ni, mwyn cyflawni dyfodol iachach i Gymru.